Togoskabosi oikaso roboti rurengete chisemi nigo abaiboli korwa ase skuru yoboroso ya Nyamisaro DOK egotoka imebunge abo basi baba okora okorobekana goika ase skuru eyo asabakwe murunganiria bunanige skuru eyo etabwati ebiransi bya ICD ase goika bono emyaka 10 korwa ebiransi ebibironsi gwa babere bagochandika ase boigo babakwe murunganiria okogwa wedaraja goika ase skuru bono niko babere osaba serikali ya kaunti ya Kisii kwerege tambokero kya bwango elinda kwene kinga nkobarosiri wale ebiransi bya ICD na gukinya eskuru eyo ase karengo kya magendero ase ngencho nigo chisemi chire chengencho ase obogima bwa bana asali niko bagosomera inse ye chitenti bono chitenti echiga serikali chiagotire chiabutokire chiabeira machanjabe niga baibuli banyamisaro tokorera etori nekerera kenene kuchiase serikali yaito enyare korigereria oborwaire bari nyamisaro na komenta naji no barema borabo nene asengenje abana baito na abana binywerere abandi torusetiro bere bakogonka bono nigo bachandegete mbirero tore buna baibuli banyamisaro kera tokagenda kuchimoina na ene chichoti tobwati echiabalimu echiabaiboli echiabana chiagure abana baito bagure kuchichicho bakogwa echiategete nigo tokorera serikali una bana mobisa simbarati tigatokanye chisukuru gaiga chicho abana baitegera banyara konyora asaga yabakogenda gwekonya no ni ntwabaiboli kera twachire sukuru twanyora se tokwenda gwekonyera titochiko tuomana ama nabalimu nabagaka nabangina nabana bono iga egobwate gasire nkongwa abana baitu nabaminto batayira abana baitu bagosomera ibiririnse mwesimi omwemusi atolete takanyiro ke class class nkiale ngo ketanga nkia gaitu kuwa bonye kigete kati kabere tugatenga nkwa gajukere kere kero chibase nkia baita roketed base chinto kiro chesi kia kiete bono no ino bisi yitu mo kalamo ko cha bari mo take to cha skuru yite to kwanera to kwa ngane skuru ya kisasa ya serikali ya Kenya ya William Ruto no mwesimiwa gavana Simbarati